kedam akimi ridunlo. Pini ahok pen tame neli hem asor aphan abangke nangpapalidun nangpo pusi nangchiningridunlo kethe keding atum aphanta. Nahok pen tame nangbor-ipidunnoi, lasi pini ke nangpalivek nangpo pusi chipudun neli abangke, neli ahin pen ke. Lasi nelitum ta tangka maha ta ave, lasi nanglitum aphansi kethe keding atum aphansi nangchokhalo, lasi sir aphan tame to nahok pen tame sir Tuliram Ronghang ta lasi nangbor-ipidun tha si pini ke. Hem nangpachele line aphansi lasi nangbor-idun tha si sir atum aphan ta chiningrilo neli ke. Howraghat MLA Dorsing Ronghang pen chenglok, alanglitum aphansi nangcherapdunpo un-an pen pusi neli ni, alangli pu neli armu pi tame chiningrilo, mane neli amat sitame chiningridun ong sar apok sitame, ata mehai apok sitame, lasi neli pini arni kechiningri nanglitum abangke la-anlo, lasi team Karbi Anglong kehai Doctor Tuliram Ronghang pini angbong pen neli thak pusi neli abangke chiningrilo. Non alom Karbi Anglong arlo West Jaintia Hills District MDC kiri kaparman vote nangkerek hang hang hai ora ho KAAC atum kangsamdunre aphuthak KSA Hamren District Committee lapen KSA Jirikindeng Branch atum ning kangsamse kachiplang. KSA Jirikindeng Branch lapen KSA Hamren District Committee atum chelangsi MP Amarsing Tisso lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan amei phimpi kaipo. Kopi apotsi kainangkok ma pulote non alom West Jaintia Hills District MDC kiri apharman Karbi Anglong arlo vote nangkerek hang hang hai pu abang pi aphi tani Team Karbi Anglong atum nanghumriredet pusi KSA atum pen pachinipon. Mate Karbi Anglong along Meghalaya aphan pidundetlo ma puta KAAC atum aphan karjupon pado. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Oh, kedamtang arni West Karbi Anglong arlo, Meghalaya non la MDC kilik, so kilik pen la West Karbi Anglong, bahkan arlo, ini apa sih, lalu kita, Karbi pini pen, Non nangli parasi lo, Meghalaya Jaintia Hills, Jaintia Hills along, tadi, kon tame, non ba, non council, Assam administration atum, arong arong Meghalaya pen vangsi, MP nang do, de, an tang, kethang, tek, tek, atum ahin, tek, tek,